יעדעם איינעם אינדערהיים מיינט ביי יעדעם איינעם אינדערהיים גייט דער אייבערשטער אראפ, ביי יעדן איד איז דא השראת השכינה, דער אייבערשטער איז זיך מגלה צו יעדן איד מיט א געוואלדיגן אור, מיט א געוואלדיגע אהבה, מיט א משונה'דיגע ליבשאפט, דער אייבערשטער קומט הערן, דער אייבערשטער קומט הערן, וויאזוי רעכסטו אפ דיין סדר? לאמיך זען, דו זיצט מיט דיינע קינדערלעך, דו זיצט מיט דיינע קינדערלעך, ווילסטו משריש זיין, פארוואס זיצטו דא? ווייל דו ווילסט משריש זיין אמונה, די הנאה וואס געשעט ביי בקידה וואס איז דא, זאג מיר דיך איז די די שמחה וואס געשעט אויבן אין הימל, דער אייבערשטער כבוד המלכים קומטס אראפ, קומטס הערן וויאזוי מיינע קינדער לויבן מיך, וואס פשט דער אייבערשטער איז אנגעוויזן אויף אונזער אונזער שבחים, די נקודה איז אז ס'זעצט זיך אוועק אין תשפ ו זעצט זיך אוועק א טאטע מיט א מאמע מיט קינדערלעך, ס'איז בערך א יאר, לאו דווקא א גרינג יאר, און מ'וויל איין ציל, איך וויל אריין בראקן מיינע קינדער אמונה, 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 דאס איז איך וויל אריין לייגן, ווייל ווי דער הייליגער רמבן זאגט אז די גאנצע יסוד האמונה איז שורש אין יציאת מצרים, דער אייבערשטער האט איינמאל זיך מגלה געווען פון דא מוז מען אונז שעפן, יעדער מוז ארויסשעפן פון דא ווי מער אמונה. איז במילא, און דאס געשענט יעדעס יאר ווי דער חיים הקדוש זאגט קיינמאל מוציאים ממצרים שטייט נישט הוציאים שטייט מוציאים, אז דער אייבערשטער יעדעס יאר שלעפט ער ארויס דעם מענטש, ער נעמט ארויס יעדעם איינעם, יעדער פון זיין מ ט שערי טומאה, יעדער איינער גייט ארויס אין זיין מיצר, יעדער גייט ארויס אין זיין ענגשאפט, שוין במילא איז איז ווען ס'קומט אזא מין מציאות איז לייגסט אביסל אריין די קדושת החג, די קדושת ליל החג לייגסט אביסל אריין אין דעם, איז עס א א א פילן אביסל די קינדער אינמיטן וואס זיי גייען. נו, זאגסטו פאר די קינדערלעך מ'גייט גיין מאכן קידוש טייערע קינדער, מ'האלט נאך פארן מסדר זיין די קארע, מ'גייט מאכן קידוש, גייט מען זאגן שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שהחיינו, קודם דארף מען אריינגיין שהחיינו, אונז האבן זוכה געווען ס'טייטש שהחיינו אונז לעבן מיר. ליידער ליידער וויפיל אידן לעבן נעבעך נישט. ווער רעדט נאך יעצט נעבעך די ביטערע מלחמה, מען דארף דערפון רעדן א מלחמה וואס ס'קאסט אזויפיל אידישע נפשות, צובראכענע גופים, מענטשן זענען צוקלאפט, אחינו בני ארץ ישראל וואס גייען מיט אזאלכע אזאלכע פחדים, אזאלכע צרות, דארף מען מתפלל זיין פאר זיי, יעדע אמת'דיגע תפילה, אונז האבן אבער זוכה געווען אז יעדער איינער לעבט, מ'איז ארום א סדר אז מ'איז זוכה אז יעדער איינער זיצט ארום דעם טיש און יעדער איינער איז לעבעדיג, וויפיל דארף מען מיט דעם דאנקן דעם הייליגן באשעפער, ליידער ליידער ווי צעבראכן איז א סדר ווען ס'פעלט ביים טיש איינער, ס'פעלט א קינד, ס'פעלט א טאטע, ס'פעלט א מאמע, ס'איז אזא מין צעבראכנקייט, אזא מין צעקלאפקייט, אבער דער אייבערשטער האט אונז געהאלפן אז שהחיינו, אונז לעבן מיר, זאל מיר יעדער עס דאנקן, לאמיר עס מיטלעבן. נאר ס'איז איין זאך, נאנט והקימוני, וויפיל נעבעך קענען נישט פראווענען קיין סדר, זיי לעבן שוין יא, עס איז שוין דא א טאטע מיט קינדער, זיי לעבן יא, זיי קענען נישט, זיי מאכן נישט קיין סדר צו ווייל זיי היטן נישט קיין אידישקייט, זיי חלילה אפגעפארן, האבן נישט קיין געלט, האבן ממש קיין פרוטה ביים טאש, כמובן ער קען נישט, ער קען נישט, ער איז שוין דא, ער קען נישט דער מאכן קיין סדר. דער אייבערשטער האט געהאלפן אז מען קען יא פראווען א הערליך, זיצן מיר דא אין dining room די גאנצע משפחה, מען קען מאכן א הערליכע סדר, לאמיר דאנקן דעם אייבערשטן. והגיענו, וויפיל מענטשן זענען שוין געזונט, זיי האבן געלט, אבער זיי קענען נישט דערגרייכן צו א סדר, ער זיצט אין תפיסה, מאכט נעבעך א סדר אויף א קליינע טיש און לייגט ארויף נעבעך זיין אונטערהעמד פאר א טישטוך, האלט נישט, האט נישט קיין סדר, האט נישט גארנישט, און זיצט מיט די גאנצע משפחה צוזאמען והגיענו, דאס דארף מען אויסשמועסן, מען גייט עס זאגן זאל יעדער איינער דאס אינזין האבן מיט א עמקות, און מען זאל מתפלל זיין פאר יעדן איינעם, און באמת מתפלל זיין, איך פיל אז ס'איז שטיקער זכות, רבי שרייבט מען דערמאנט עס יעדעס יאר, מען זאל מתפלל זיין פאר נחמיה צבי בן דינה, ארויסגיין א איד וואס בענקט זיך אזוי פון נעבעך אידישע קינדער וואס זענען אין שפיטעלער, וואס זענען וואס זענען אין תפיסות, זאל קענען אהיים קומען. כמובן דאס איז נפש החיוני וכמוני וגיוני. אונז האבן מיטגעלעבט אונזערע זיידעס, ס'איז געקומען צו א סדר פלעגן זיי פארציילן יעדער איינער יעדע זיידע ביי אנדערע פלאץ אין אין כמעט יעדע זיידע, כמעט יעדער איינער, אנדערע פלאץ אין די הגדה פארציילט אביסל אייגענע ניסים וואס מ'האט געהאט. איז טאמער איינער האט דורכגעלעבט א נס אויך, אונז האבן שוין פריער גערעדט פון דעם, דער אייבערשטער טון א גוטע זאך, אבער טאמער געווען א נס, ברענג אריין דיין אייגענע מציאות וואס איז דא. אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז די נאכט איז א לילה אמונה, ס'איז א נאכט פון אמונה, ס'איז א נאכט ווי דו קענסט משפיע זיין, קינדער זענען מקבל, ס'איז נישט דא נאך קיינמאל במשך די יאר אזא נאכט, דארף מען עס באמת אויסנוצן, שמועס אויס מיט די קינדער דעם רמבן וואס דאס איז די יסוד האמונה, דעם רמבן פון פרשת בא, רוק אריין די קינדער, פארצייל זיי מעשות פון אמונה, פארצייל זיי מעשות פון אמונה, און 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 און. פשט אמונה איז אז דו דארפסט עכט פילן דער אייבערשטער איז מיט דיר יעדע רגע, דער אייבערשטער איז אין יעדע ריר וואס דו טוסט, טוסטו גארנישט אליינס. הייליגע מאור עיניים זאגט אז וואס א מענטש טוט, יעדע פעולה וואס ער טוט, גייט דער אייבערשטער מיט מיט דיר. היינט ביינאכט ווען צפי מיט דעם סדר, דער אייבערשטער האט געהאט א בית המקדש, די בית המקדש איז מער נישטא, מען קען מקריב זיין א קרבן, איז היינט ביינאכט ווען דער אייבערשטער איז דא, ער לעבט מיט אונז מיט די סדר, איז דער אייבערשטער א חלק פון אונז, דאס קומט זייער שטארק ארויס. ממילא קען מען קענסט אראפ לייגן ווי זאלסט אויסזען בית המקדש ווען מ'האט מקריב געווען די קרבן פסח, מיליאנען מענטשן האבן מקריב געווען די קרבן פסח, ס'הייסט געווען איין יאר זאגט די גמרא איז געווען א מיליאן 200,000 קרבנות האט מען מקריב געווען, one point two, און צו יעדן קרבן האט זיך צוגעציילט מינימום צען מענטשן, ס'הייסט כ'רעד 12 מיליאן מענטשן האבן זיך געדרייט אויף דעם עזרה, זענען געווען דארט אין בית המקדש לעמק יספר, מען קען עס ניטאמאל פארשטיין, מען קען נישט וואס האט זיך אפגעטון דארטן, כזית הבליעה לפקע איגרא, ס'האט די דאך האט געקראכט פון אזא התלהבות, און אזעלכע קולות דארטן זיך אפגעטון, ווען בשעת מען האט געזאגט די הלל. איז במילא זאגסט אלקי דאך היינט דאס איז נישט דא אבער דער אייבערשטער קומט דא אראפ ביי אונז אינדערהיים ווען אונז זעמער מקריב די אלע די אלע ווען אונז זענען טומער יעצט דעם סדר האט דער אייבערשטער זייער שטארק הנאה ס'איז אוודאי מן הראוי ס'איז אוודאי מן הראוי פסח ביינאכט ארויסצוברענגען פאר יעדן איינעם אונזערע הייליגע זיידעס זיי לעכטיגן גן עדן וואס האבן זיך גע'שחט'ן פארן באשעפער. האט זיי אוועקגענומען די טאטעס און מאמעס, ברידערס, שוועסטערס, קינדער, זיי האבן אלע אנגעהויבן נאכאמאל אן קיין קשיות, מען האט קיינמאל נישט געפרעגט, אונזער זיידעס האט מען קיינמאל נישט געהערט פרעגן דעם שאלה למה, קיינער האט נישט געפרעגט פארוואס האט עס דער אייבערשטער געטון, זיי האבן נישט געהאט קיין טענות, נישט קיין מענות, און ווער האט איבערגעלאזט זעקס קינדער, ניין קינדער, פיר קינדער, יעדער איבערגעלאזט גאנצעטע משפחות מיט אזא מין ווייטאג, מען האט אנגעהויבן פון אלף. באט איין זאך גער איך בין א נאר און איך גלייב, איך נישט מ'האט נישט געוואלט אהין גיין מ'האט נישט געוואלט צוריק טראכטן נישט צוריק קוקן, איין זאך איך גלייב און דאס דארף מען איבערגעבן פאר די קינדער, פסח ביינאכט דארף מען דאס חזר'ן, אונז מיין מיר אסאך מאל ווייל אונז האמיר ביי default אונז האמיר עס געהערט פון אונזערע זיידעס, מיין מיר אונז אז אונזערע קינדער ווייסן, איך וויל מגלה זיין אז אונזערע קינדער האבן נישט קיין אהנונג פון קיין צווייטע וועלט מלחמה, זיי ווייסן נישט פון די גאנצע זאך, זיי ווייסן נישט וואס דיין זיין עלטער זיידע האט געטון, ווי זיין עלטער זיידע האט געזאגט געענדיגט ביי, ס'איז נישט דא מער, הייב אן פון אלף. וויפיל כוחות האט דאס פארלאנגט, און די כח האט אונזער זיידעס נאר געהאט ווייל זייערע מאמעס און זייערע טאטעס האבן משריש געווען ביי זיי, צו פסח ביינאכט צו יעדע נאכט ווען מ'האט זיי געלייגט שלאפן מיט נגיעה און אמונה האט מען עס משריש געווען, נו א גאנץ יאר דאך א גאנץ יאר, אבער פסח ביינאכט איז די זמן מוכשר צו קענען אריינהאקן פאר די קינדערלעך, די גאנצע לעבן איז גארנישט ווערד, איין זאך איז דא, ס'איז דא א תשוקה, ס'איז דא א תשוקה פאר יעדן איד. צו קענען אויסגיין פארן הייליגן באשעפער, אידיש קינד זענען געגאנגען ביי די צווייטע וועלט מלחמה מיט א שמחה און געטאנצן אין פייער, זעט אויס די גלאנטע תלמידים זענען געגאנגען, אנדערע אנדערע זענען געגאנגען, מ'האט געזינגען אליין לשבח, מ'איז געגאנגען מ'האט געוויסט מ'טאר נישט קיין מחשבת פיגול, קיין שום מחשבה, ווייל מ'גייט פארן הייליגן באשעפער, וואס איז א חילוק דיין גוף ווערט יא פארברענט, וואס איז א חילוק ווי לאנג ס'ברענט, ס'איז שטותים, די אלע זאכן, דו גייסט זוכה זיין דיין נשמה איבערצוגעבן פאר קידוש השם, יעצט איז א השגה וואס אונז זעמיר נישט עכט דארטן. איך ווייס אז ביסט נישט עכט דארטן, אבער פסח ביינאכט אם לא עכשיו אימתי, פסח ביינאכט האק עס אריין פאר דיין קינד, זאג אים עס, אויב גייט קומען א נסיון, דו ווייסט נישט וואס גייט זיין, אויב גייט קומען א נסיון, א גוי וועט דיר קומען זאגן, שטארב, לאז דיך הרג'נען פארן הייליגן באשעפער, לאז דיך פארברענען פארן הייליגן באשעפער. על כל פנים, פול מיט מעשות פון אמונה, אזוי ווי איך האב געזאגט אז אין דעם קונטרס אין זומער ברענג איך אראפ אפאר מעשות אויך דארטן, מ'קען פון דעם ארויסנעמען, מ'קען האבן אייגענע מעשות, אריינצוגיין אין די מציאות פון דעם. נו, ביים הייבן אן די סדר, א חלק פון דעם, איך זאג א זאך געזען ביי מיין טאטן, איז געווען אנגעהויבן מיט די הייליגע חליצה אזוי געטון אז שטייט אין דעם חינוך אויף די מצוה ועצם לא תשברו בו, אדם נפעל כפי פעולותיו. פאר דעם שטייט זאל מען נישט צעברעכן די ביין פון קרבן פסח, דער אייבערשטער וויל זיין א איידעלער מענטש. אז דו הייבסט אן רוקן א ביין, דו הייבסט אן ארויסשלעפן די מארך, די דו רוקסט, דו מאכסט, דו ווערסט, דו ווערסט למעשה א פארגרעבטער יונג. און טאמער עסטו איידל, דו עסט ווי א מענטש, ממילא עסטו זיין א איידעלער מענטש. פאר דעם האט דער אייבערשטער געהייסן, די תורה געהייסן אז מען עסט די קרבן פסח זאל מען פאר דעם עסן, זאל זיין, זאל נישט זיין הונגעריג, ווייל כדי זאלסט נישט צוקומען צו צעברעכן א ביין. קענסט אריינגיין אין די מציאות אויך אז מען דארף זיך אויפפירן איידל, די וועג וויאזוי מען איז ארויסגעקומען פון מצרים איז געווען שלא שינו את שמם לשונם, מען האט נישט געטוישט די שפראך, נישט די נאמען, נישט די לבוש, מען גייט אנגעטון מורא'דיג מורא'דיג איידל, מען האט זיך אויפגעפירט איידל. און ס'איז א נקודה, ס'איז א צייט, נוץ אויס די צייט, נוץ אויס די צייט צו רעדן צו דיינע קינדער, אויב האסטו א friend, א חבר וואס קומט צו דיר, פירט זיך נישט אויף איידל, שאקל דיך אפ פון אים. פרוביר צו גיין אנגעטון בצניעות, פרוביר צו רעדן בצניעות, רעד נישט ענגליש, פרוביר צו רעדן אידיש, לאמיר עס אריינרוקן אין די קינדער די מערסטע וואס מען קען. מחשיב זיין א חסידישע לבוש, מ'האט שוין אמאל גערעדט פון דעם, אפילו טאמער דו ביסט נישט זוכה צו גיין אנגעטון מיט קיין חסידישן לבוש, דיינע טעכטער גייען נישט אנגעטון מיט קיין שפיצל, דיין אידענע גייט נישט מיט קיין שפיצל, דיין טעכטער גייען נישט מיט קיין צעפ, לאך עס נישט אפ, לאך עס נישט אפ, זיי עס מחשיב. זיי מחשיב, דו ווייסט אויך אז דאס איז א הייליגערע לבוש ווי א צווייטע לבוש, ווען דו ביסט עס מחשיב פאר דיינע מינער זיין, דו ביסט גארנישט wrong פאר דיינע קינדער טאמער דו זאגסט דאס איז א דבר חשוב, הלוואי זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מען קענען אמאל אנקומען צו דעם, אבער ווען דו ביסט עס מחשיב וועסטו אראפגעבן פאר דיינע קינדער אז דו ביסט באמת טוסטו ארויפקוקן א דבר חשוב. שוין, יעצט האלט מיר אונז ביים מסדר זיין די קערה, הייבסט אן מסדר זיין די קערה, שוין, גייט מיך אריינלייגן די מצות, מ'לייגט אריין כהן לוי ישראל, גייט מען אריינלייגן די מצות, חכמה בינה דעת. באקאנט אז דער רמבן זאגט אם תעירי אם תעורי את האהבה אשר תחפץ, ווען א מענטש באקומט א צרה זאל עס אריינלייגן אין א כלי, און ממילא קען ער דערמיט ווייטער גיין. so מען לייגט אריין די דריי מצות, שוין נאך פאר יארן נאכגעזאגט אז דער רבי האט געזאגט פארוואס לייגט מען אריין, לכאורה וואלט געדארפט זיין חכמה בינה דעת, עס האט געדארפט זיין פון אויבן, דאס קומט פאר פאר מען גייט ווייטער, פארוואס לייגט מען דאס אריין אונטער פון די קערה, זאגט דער רבי אז קומט פסח ביינאכט אפילו כולנו חכמים, ס'איז חכמה, כולנו נבונים, ס'איז בינה, כולנו יודעים, דאס איז דעת, מיט דעם אלעם דארף מען אונז קענען, מיט דעם אלעם מוז מען אונז קענען מיט סייעתא דשמיא אוועקלייגן אלעס אין די זייט און גיין מיט א געוואלדיגע פשטות, דינען דעם אייבערשטן מיט א פשטות. נו, נאכדעם וואס האסט אריינגעלייגט דעם כהן, דעם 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 לוי, דעם ישראל, קענסטו ביי יעדע מצה זיך אויסשטעלן וואס איז געווען די ארבעט פון א כהן. די ארבעט פון א כהן איז געווען ווען מ'איז אנגעקומען אין אין בית המקדש, די כהן האט געזען איין רגע רגע דא קומט צו גיין א בעל עבירה וואס מ'דארף אים אביסל אויס, האט ער געגעבן א א רינג פארן לוי, מ'גייט זינגען ווארעמע ניגונים, די איד גייט גייט אנהייבן תשובה טון. נאך פאר מ'האט מקריב געווען די קרבן איז שוין דער מענטש געווען אינגאנצן איבערגענומען, ער האט שוין תשובה געטון, דער כהן האט אריינגעלייגט א געוואלדיגע כח, ס'האט געדארפט א חכמה, ס'האט געדארפט א געוואלדיגע חכמה, פארן לייגסט אריין אביסל די נקודה פון דעם, נאכדעם גייט מען גיין זרוע, מ'גייט מסדר זיין די קערה, זרוע איז דאך זכר לקרבן פסח, קען מען רעדן פון די גרויסקייט סיי זכר לקרבן פסח, וואס איז געווען דער קרבן פסח וואס דער אייבערשטער אליינס איז אראפגעקומען אין מצרים, פיל זיי אריין, באלד גייט מען זען פסח שאנו אוכלים על שום מה, אבער יעצט ווען ביסט עס מסדר, האלטסט דעם זרוע, יעדער איינער איז האט א געקאכטע א געבראטענע, נישט קיין חילוק וויאזוי זיי מאכן דעם זרוע, ווען ס'טרינקט האט מען געהאט א געקאכטע זרוע. לייגסט אים ארויף זאגט דער ווייטער ס'איז א זכר לקרבן פסח, אידן זענען געווען אין מצרים מ ט שערי טומאה, די הייליגע באשעפער האט געזען מ'גייט פארפאלן ווערן דער אייבערשטער איך בין דא! איך אליינס וועל דיך ארויסנעמען, אני ולא שליח אני ולא מלאך קיינער, איך באשעפער אני ולא אחר, איך גיי דיך ארויסנעמען פון מצרים. ממילא געסטו דאס אראפ פאר די קינדערלעך דאס ענין פון דעם, און דו גייסט אריין דיין כח וואס דו האסט, טייטש אני ולא מלאך. א מלאך זאגט איינמאל קדוש און ער ווערט פארברענט. אונז קען מיר יעדן טאג זיין אין בית מדרש, קענסט קומען אין שול זאגן קדוש קדוש קדוש, דער אייבערשטער האט אונז משונה'דיג ליב, דאס איז רויע. און אוודאי איז די צייט אויך, אפילו ווען א מענטש פילט ער איז פארקראכן געווארן, זאלסט אים ארויסגעבן, קוק אן וואס איז געשען פסח ביינאכט, פסח ביינאכט אין מצרים, ביסט געווען פארקראכן, מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער געהאלפן אז דו האסט געקענט, דער אייבערשטער האט עס ארויסגעצויגן, האב נישט מורא אפילו יעצט איך דארף איך פיל איך דארף רעדן טויזנט מאל פון דעם און עס איז אויך נישט גענוג, עטס זאלטס וויסן איך איך בין מיט בחורים א גאנצן טאג, דאס איז די נסיון פון אונזער דור, דער יצר הרע קומט צום מענטש זאגן ביסט דורכגעפאלן, ביסט out, די game איז פערטיג, דו דארפסט שוין ווארטן אויף די נעקסטע גלגול, ווען דו רוקסט עס אראפ אין אזא הייליגע נאכט זאגסטו פאר דיין קינד ס'איז גארנישט געשען, ביז האסט געהאט א ירידה, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים אין די גרעסטע ירידה, מ ט שערי טומאה, ווי די הייליגע צאנזער רב זאגט אז מען קען נישט מער אנקומען צו מ ט שערי טומאה, ווייל אונז האבן מיר די תורה, מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער געגעבן א כאפ ארויס ביי די לעצטע רגע, דער אייבערשטער שטייט העכער יעדן יונגעלע יעדע מיידעלע, און ער זאגט דיר קינד מיינס גיי, גדל, גיי ווייטער, האב נישט מורא, האב נישט, דאס איז זרוע. נאכדעם גייט מען ווייטער צו צו ביצה זכר לחגיגה, ביצה קענסטו מסביר זיין א איי, וואס א איי? ס'איז זכר אפילו ס'איז שווער אין גלות, א ביצה איז דאך מרומז אויף שווערע זמנים, מען געט עס סעודת הבראה ווען א מענטש נאכדעם ווען מען קומט צוריק פון פונעם פעלד, ווען מ'האט איינער באערדיגט געט מען ביצים, ווייל ביצה גייט ארויף אויף דעם, די ערשטע סעודה פון א אבל עסט ער דאס, אפילו מ'ווערט צעבראכן זאגט מען רבותינו איך האב נישט מורא כי אתה עמדי, דער אייבערשטער איז מיט אונז, און דער אייבערשטער האט יעדעם איינעם מחזק, קענסט רעדן דברי חיזוק מיט דברי אמונה אויף די ענין פון ביצה. ביצה האט אויך אין אראמיש הייסט ביצה בית, א לשון פון בעטן, בעט דעם אייבערשטן. נאכדעם גייט מען ווייטער אין מרור, מען איז מסדר די מרור. די מרור, וואס איז דער געדאנק פון די מרור? קען מען זאגן אז מרור איז געווען זייער א ביטערע זאך, וואס לייגט מען עס ארויף פסח אויפן סדר? א ביטערע זאך, נעם עס אראפ. וואס איז די ענין פון דעם? אונז האבן אמאל געשמאקע אנדערע זאכן. וואס איז די מרור? וואס דען? די לימוד פון מרור איז, טייער שעפעלע, דו זעסט מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, קיינמאל האלט עס נישט אייביג. ס'האלט נישט אייביג, ס'גייט דורך. די שווערסטע זאך וואס איז דא גייט אויך דורך, ס'איז קיינמאל נישט אייביג טונקל פאר קיינעם. קיין כי לעולם נצח ישכח אביון, דער אייבערשטער פארגעסט נישט קיינמאל אייביג פון איינעם. ס'נישט דא אזא זאך. און איך האב שוין געזאגט די גמרא מסכת חגיגה אז וילון זאגט די גמרא איינער פון די הימלען אינו משמש את כלים, בייטאג גייט עס אריין ביינאכט קומט עס ארויס, דאס איז די ערשטע הימל. וואס איז די פשט? צו ווייזן פאר א מענטש, ס'איז 12 שעה טאג, ס'איז 12 שעה נאכט. עס איז שווער פאר א מענטש זאלסטו וויסן דו האלטסט שוין ביי די ענג, ס'איז שוין פינף צו צוועלף, ס'ענדיגט זיך שוין דיין שווערע צייט, ס'גייט קומען לעכטיגע צייטן, דאס איז א חיזוק וואס מ'דארף נעמען, א מראה, ס'גייט ווייטער, ס'איז לעכטיג פאר יעדן איינעם, און אוודאי דארף מען זיין צוגעגרייט, ווי דער הייליגער רבינו תם ברענגט אין ספר הישר, א מענטש דארף זיין צוגעגרייט צו שווערע מצבים, א מענטש דארף זיין צוגעגרייט אויב חלילה וחס ס'קומט אמאל א שווערע צייט, זאל מען זיך קענען זיך מחזק זיין מיט די ריכטיגע אמונה. נו, גייט מיך ארויס עס. פארצייל איך ארויס עס איז געווען אין ליים. מלייב איז אראפגעגאנגען קיין מצרים, ני, יוסף הצדיק איז אראפגעגאנגען אין מצרים, די ישמעאלים האבן געטראגן, ס'האט געשמעקט פון בשמים, זאגט דער אייבערשטער אפילו ווען ס'קומט א שווערע צייט פאר א מענטש, קוק אריין אין א שווערע זאך וועסטו זען עפעס א לעכטיגקייט אויך, דער אייבערשטער בעט אייביג אונטער, ער ווארפט ארונטער א מאדראץ, וואס זאל דיר זיין אביסל זיס און לעכטיג, רעדט פון דעם אויך. כרפס, גייט מען צו כרפס אויפן נאז, ווייל ס'איז סדר נישט עסן קיין גרינצייג פאר א סעודה, מ'הייבט אן די סעודה, וואס עסט מען דא גרינצייג? ווייל היינט טוט מען אלע זאכן מ'זאל פרעגן קשיות. חזרת, חזרת איז מידת היסוד, און דאס איז די ענין פון א איד, מ'זאל זיין ערליך, מ'זאל זיין הייליג, מ'זאל זיין ריין, און מיט סייעתא דשמיא, מ'טוט די אלע זאכן, מ'איז זוכה צו מלכות, דאס איז די קערה. יעצט האסט אביסל אראפגעלייגט, ביסט אריינגעגאנגען, יעצט הייבט מען אן קדש, הייבסט אן פארן, דאס דארף נישט נעמען לאנג, דאס איז א שמועס וואס דו קענסט נעמען א האלבע שעה, א האלבע שעה קענסטו דאס אריינרוקן די קינדער, אז מער ווייניגער האסטו געגעבן א כאפ אן די ענין פון אמונה, דו ווערסט יעצט, יעצט רוקסט דיך אריין, יעצט האט מען סייעתא דשמיא גיין צו סיפור יציאת מצרים, און גיי ווייטער. נו, קדש, קינדער זאגן צוזאמען קדש, א ענין וואס שטייט אין של"ה הקדוש, מען זאל ארויסזאגן די סימנים, די, עס ליגט גרויסע זאכן, יעדע זאך וואס טוט פסח ביינאכט ליגט נשגבות מאוד, זאכן וואס ס'ליגט, מען זאגט ארויס די אלע זאכן. איז דען לאז די קינדערלעך זאגן קדש, אלע קינדערלעך זאלן קענען געהעריג זאגן, און איך וויל נאכאמאל מגיב זיין זייער זייער קלאר, מאך דיך אפ פאר יום טוב, מאך דיך דאס אפ מיט א החלטה, הערסט, ס'האט גארנישט אויף די וועלט דיך קענען טוישן, דו גייסט נישט ווערן גארנישט גערעגט, מאך עס אפ מיט דיין בעל הבית, ס'זאל זיך אויסגיסן, איינגיסן, איפגיסן, נישט חילוק וואס ס'זאל קענען געשען, ווערט רויט, pink, orange, ס'אכילה איינער שרייט ער שלעפט די טישטוך, לייכטערס פליען, זאג אין דיין קאפ, שטעל דיך פאר די ערגסטע סצענע וואס איז דא, דו זעסט א אויסצעמזיקטע ווי נאך פורים, ווער ווי פורים נאכמיטאג זעט ער אויס דעם טיש. דו זיי אויך מיט דעם באקוועם אז דו קענסט אזוי פירן א סדר. במילא גייט גארנישט געשען טאמער א בעכער גייט זיך אויסגיסן, איך וויל איך זאגן איך מיין אז ס'נישט דא קיין איין קינד וואס גייט בדווקא מיט א בעכער, געטס א גיס אויס, קיינער טוט נישט בדווקא, ער כאפט א ריק! נו וואס יעצט? הרג'ען? הענג אים אויף, איך געכאפט א ריק, וואס מוז איך יעצט טון? so במילא, אויב דו ביסט מיט דעם רואיג פארדעם, ס'האט זיך אויסגעגאסן, איך הער מען טוישט, פיין, מען טוישן, אוודאי דארף מען זען, נזהר זיין די מצות זאלן זיין אוועקגערוקט די מערסטע וואס מען קען, ס'זאל נישט שיקן אפילו ווען ס'גיסט זיך אויס, זיי גרייט פאר דעם, האלט עס אין א האלטער, אפילו ווען ס'גיסט זיך אויס, זאל זיין די זאך מסודר, פארקערט! איך האב אפילו געזאגט פארקערט, ווען ס'גיסט זיך אויס א דאס, ווער פרייליך. ווער פרייליך. האסט געזאגט, וויאזוי איז דער כהן גדול, וויאזוי זענען די כהנים געגאנגען לבית המקדש? וויאזוי האט אויסגעזען זייער קליידער, געגאסן אין בלוט? מ'האט געוואקט ביי one א מיליאן 200 בהמות איז געגאנגען ביז די קניען אין בלוט. יא, בשיים איז געגאנגען אויס, געווען רואיג. ווען ס'גיסט זיך אויס אויף די טישטוך גיסט זיך אויס, זעט עס אויס א מחיה, ווי אין בית המקדש. ממש ווי אין בית המקדש. זעט דיך ארום ווי דער כהן אין בית המקדש בשעת ער גיסט זיך. שוין. אלעס האט מיט די attitude וואס נעמסט אריין פארדעם אין קאפ, און ס'איז א גוטע זאך, ס'געט א רואיגקייט, דו ביסט נישט נערוועז, די פרוי איז נישט נערוועז, ס'איז גארנישט געשען, מ'וועט אלעס אויפקלינען, קיינער נישט דארפן איבערבויען די דירה ווייל ס'האט זיך אויסגעגאסן זאכן פסח, שוין, מ'וועט מסדר זיין. okay, ורחץ, מ'וואשט זיך די הענט, מ'מאכט נישט קיין ברכה, קען מאך עס אויך דראמאטיש, מ'זאל זען מ'מאכט נישט קיין ברכה, מ'גייט כרפס, זיי מסביר דאס ענין פון כרפס, פארוואס מ'האט אינזין צו פטר'ן די מרור. פאר דעם עסט מען ווייניגער ווי א כזית, אז מען זאל קענען זינען, פארשטייט זיך אליינס, זיי יעצט נישט מחנך דיין קינד אויף די ענין פון א כזית ווייניגער ווי א כזית, רוק אים אריין א גאנץ פאטעיטעלע זאל זיין מסודר, ער זאל זיין רואיג, מילא דו קענסט ווייטער פארן מיטן סדר, און בעזר השם וועט אלעס קלאפן ווייטער. יחץ, מען צוברעכט די מצה, די מיטעלסטע מצה צוברעכט מען, די קינדערלעך ווייסן פונקטליך די קליינע לייגט מען צוריק, די גרעסער לייגט מען אוועק פאר פארקוימען. פארציילן די מעשה אויך וואס פאר די הייליגע רבי מענדל פלעגט פארציילן ביי יחץ, עס געווען צוויי חברים וואס האבן זיך זייער ליב געהאט, זיי האבן זיך געזעגנט, האבן אפגעמאכט מען גייט מאכן צוזאמען א בילד און מען גייט מען גייט צושניידן די בילד אין צוויי, האט רבי מענדל געזאגט אז נישט אז יעדער גענומען די חבר'ס בילד, מען האט צושניטן די בילד אין צוויי, יעדער גענומען א חלק פון זיך און א חלק פון די חבר, אזוי האט די הייליגע ליצחק פארציילט, און די רבי פלעגט צו זיין, מיין טאטע פלעגט צו ציילן יעדעס יאר, אז אזוי דאס איז די ענין פון יחץ די מצה, אונז נעמען אלע די בילד פונעם אייבערשטן. שוין. גנב'ענען אדער פארקוימען איז אויך א שיינע ענין, א שטארקע ענין, און און מען דארף דערפון מאכן א עסק, און לאז די קינדערלעך גנב'ענען, און זע וואס ער גנב'עט, זיי ווייל עס איז א נארמאלע וועג, ער זאל נישט בעטן קיין משונה'דיגע זאכן וואס זאלסט נישט קענען קויפן, זע זאל יא בעטן אזא מין זאך וואס fit אריין אין דיין budget, וואס דו קענסט יא קויפן, ס'איז א געשמאקע זאך, אונז האבן געהאט אונז האבן געווארן אויפגעצויגן אז דער פארקוימער איז געווען מער אזא hypothetically זאך, so קען מען קען דאס געבן בעטן, יא געבן, געבן, די באקומען איז שוין געווען א צווייטע זאך, געווען א detail, so במילא זע ס'איז א געשמאק, און און בסייעתא דשמיא דער אייבערשטער העלפן. מגיד, מ'זאגט די הגדה פון הרחמן על יו בית גאול ישראל, הייליג חליצה פלעגט אזוי זאגן, מ'וועט אזוי לאנג זאגן ביז ס'וועט זיין גאול ישראל. דער אייבערשטער האט מ'גיסט אזוי צווייטע כוס, די גבאים, די שר היין, זאלן זיך ארומדרייען ווי ביים טאטן אין וויינגארטן און גיסן וויין, ס'זאל זיך טון, יעדער טאן מיט זיין דזשאב. און ווייטער געשעט נישט גארנישט אבער ער האט איבערגעגאסן אויך גארנישט געשען מ'גייט ווייטער צו יעצט מ'הערט אויס די קינדער מה נשתנה שוין דערמאנט אפאר מאל ס'איז נישט די זמן מוכשר און די זמן מוכן מחנך צו זיין די קינדער פסח ביינאכט ביים סדר ניין נישט דו גייסט יעצט אויסלערנען דיין קינד ער זאל זאגן העכער נישט דו גייסט יעצט מאכן ער זאל זאגן קלארער נישט דו גייסט אים מאכן ער זאל עס קענען בעסער. די אלע זאכן האט ער שוין געטון פיר וואכן פארדעם. איך גיי מיט אים חזר'ן. פסח ביינאכט, אויב גייסטו אים טשעפענען, ער גייט ווערן איינגעקנייטשט, ער גייט אנהייבן וויינען, ער גייט ווערן צעבראכן. און דו גייסט אריינגיין אין דיין טאטע, גייסט אמת'דיג פילן אחריות, היות ביסט א מחנך, מוזט מחנך זיין די קינד, עס נישט נאכלאזן. ניין, זאלסט זאגן, טאטי גייסט! ווי גייסטו אנקומען? וועסט אנקומען? וועסט ערגעץ נישט אנקומען. לאז, פסח איז געשמאק. קינד פילט ער קען נישט, ער איז געווארן פארשעמט, ער איז געווארן א דאס. זאג okay, עס באלד קענען זאגן. באלד, ביז באלד א צווייטע ברודער, א צווייטע שוועסטער זאגן. עס וועט אריינקומען. נישט עטס מארגן זאגן בעזר השם, עטס מעט שוין זאגן. so ממילא מיט א רואיגקייט וועט יעדער בעזר השם קענען מעט שוין, מ'הערט יעדעם איין אויס מיט א געדולד, זיץ הער אויס יעדן איינעם. שוין. און מ'שמועסט אויך מ'האלט ביי הגדה, מ'האלט ביי ונצעק, ונצעק איז על צד די הייליגע מאגלניצער, האט ער געזאגט, מ'גרייט זיך צו גיין צום ציון צום הייליגן שרף, האט ער געזאגט אז ס'איז א גענוי אויף צד די מעשה פון הייליגן אפטער רב, אז פסח ביינאכט, מ'קען געהאלפן ווערן מ'שרייט ביי ונצעק, און מענטשן האבן פול מיט מעשות וואס מ'פארציילט, אידן שרייען ביי ונצעק, מ'בעט דעם הייליגן באשעפער, ווערט מען געהאלפן מיט דעם. שוין קומען מיר האלט מיר יעצט ביי די מכות, מער ווייניגער האלט מען ביי די מכות. איז אזוי אונז האבן פריער געהאט געשמועסט אז שפיל אראפ מער זיי ממחיש די מציאות די מערסטע וואס קען זיין ווי א play. א play מיינט זאגן ברענג אריין די קינדער אין דעם גאס ווי דו וואוינסט. די גאס ווי דו האסט, די גראסערי ווי זיי גייען קויפן, די פלאץ ווי זיי שפילן זיך, די school ווי זי גייט, די חדר ווי ער גייט, זאל ווערן א פיתום, זאל ווערן א רעמסס, די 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 מענטשן וואס זיי קענען, זיי זאלן זיין, שפיל עס אויס! די truck, א שרעקעדיגע truck, דאס איז געווען א מצרישע truck, ממילא ברענג אריין די קינדער זאלן אמת'דיג זען, זעסט יענע בילדינג וואס עטס קענט, די בילדינג איז אראפגעפאלן, מער נישט דא, מער נישט דא, ווי מער דו האסט אריינגעברענגט אין די מציאות האסטו זוכה געווען, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא זאגט דער רמב ם, עתה ממצרים, כאילו איז ארויסגעגאנגען יעצט פון מצרים, ווען דו ביסט עס זייער שטארק ממחיש, און הייבסט אן ווייטער גיין ווי די מצרים האבן דאס געטון, ווי דער אייבערשטער איך קען מער נישט הערן די געשריי פון אידישע קינדערלעך. דער אייבערשטער האט געזאגט איך גיי געבן מכות, און דער אייבערשטער האט נישט געוואלט סתם זיי געבן א שלעפ ארויס די אידן פון מצרים, דער אייבערשטער האט דאס געקענט טון, ניין! איך גיי געבן צען מכות אז ס'זאל גיין געבראטן, אז ס'זאל גיין א רויעך, און האט דער אייבערשטער געוואלט סללת במצרים מאכן פורים פון זיי, און ביי יעדע מכה צעברעך איז גוט, די צייט ערלויבט מיך יעצט נישט איך קען אריינגיין אין די מכות, אפשר געבן א עקסטערע שיעור אראפלייגן שיין וויאזוי מ'קען פארציילן די צען מכות פאר די אידישע פאר די קינדערלעך. אזוי ווי געשמועסט, האב נישט מורא ווען דו פארציילסט די מכות אז דו גייסט פארלירן די גרעסערע קינדער, ווייל דאס אליינס איז גענוג אינטערעסאנט, האב פון דעם גארנישט מורא. מען קומט צו, מען ענדיגט די הגדה, קומט צו צו רחצ מוציא, וקוים מחלקים, מצה שאינה אוכלין לשם מה, איז וויכטיג יעדער זאל עס מיטזאגן, פסח מצה ומרור, כל שלא אמר שלשה דברים הללו יצא ידי חובתן, פסח מצה ומרור זאל יעדער איינער עס מיטזאגן, און ווען ס'קומט נאכדעם ווייז וואס די ענין פון מצה, ווען מ'זאל נישט קענען ווארטן קיין רגע, דער אייבערשטער גייט ארויס, יענע רגע וואס דער אייבערשטער זאגט מ'גייט ווערן אויסגעהיילט, מ'גייט ווערן אויסגעלייזט, וואס דער אייבערשטער טוט אסאך מ'גייט מיט דורך א צרה אין די משפחה, דער אייבערשטער קומט אין א רגע זאגט ער no more, ס'געשעט אין א סעקונדע, יענע סעקונדע גייט מען ארויס מיט א מצב ווי אלעס איז זייער לעכטיג. שוין, מ'הייבט אן ווייטער אויך צו, אונז האבן שוין פריער געשמועסט, יעדער איינער האט גרייט זיין bag, הייבט שוין גיין צו מוציא מצה, יעדער זאגט מוציא מצה. בחורים דארפן האבן זייער לחם משנה, פארשטייט זיך אליינס. מ'עסט די ביידע כזיתים, ביידע כזיתים עסט מען אנגעליינט. לכתחילה איז דא א דאס אריינברענגען ביידע כזיתים אין א מויל בשעת מעשה. שוין, מרור, נעמט מען א כזית מרור, כריין, סאלוט, יעדער וואס האט געזען מיט זיינע עלטערן, און און פון דעם אויך גערעדט, ס'איז אויך גאנץ אינטערעסאנט פאר די קינדערלעך ווי א טאטע צוהיסט זיך, און ס'איז גאנץ געשמאק צו זען דאס. ממילא האב נישט מורא, ס'נישט קיין בושה, ביסט גארנישט פארשעמט ווען דו צוהיסט דיך, פיין, גיי היס, היס, גיי אריין, ס'איז א שטארקע, שטארקע, א שטארקע מציאות. כורך. רב פעלער ברענגט זיי אויך פונעם רעבן, דער ר' וואלף כץ האט געזען די רבי געמאכט כורך האט די רבי נישט מקפיד געווען אפצוווישן די סאלוט אפילו עס איז געווען נאס האט די רבי ארויפגעלייגט אויף די מצה דאס קומען אזוי האט די רבי די רבי נישט מקפיד געווען דערויף פיין שלחן עורך מען עסט מען טרינקט יעצט אפילו ווען ווען די ראש המשפחה וויל כאפן חצות און מען דארף כאפן חצות אבער דער אידענע האט אנגעגרייט א שיינע סעודה עס איז זייער שווערע געפיל פאר זיי ווען מען זעט ווי מען געט א קנאק אראפ דעם גאנצן סעודה, נישט דא קיין סעודה, לאז יעדעם איינעם עסן מיט א רואיגקייט, דו ענדיג צו די אפיקומן, און מיט סייעתא דשמיא דער אייבערשטער העלפן, מען זוכה זיין וועט שוין מארגן בעזר השם, די צווייטן טאג וועט מען קענען מער און מער פראווענען. צופן מען ברענגט די געגאבעטע אפיקומן, מען קען שוין אינמיטן סעודה קען שוין אנהייבן הערן ווי מען האלט אז ס'ווערט שפעט, מוזטו נישט ווארטן ביי חצות דארטן זיך אנהייבן שפילן מיט זיי אה ע לאזט נישט אויף ענין פון נישט אויסרעדן ביים סדר אויך, קענסט אנהייבן פארדעם זיך ארומשפילן אביסל. ברך, מען גיסט אן די דריטע כוס, מען בענטשט. וויכטיג די קינדער זאלן אויך מיטבענטשן, יעדער איינער הויעך אויפן קול, נעם יעדעם איינעם שיין אריין, מען clean ט אביסל אפ דעם סדר, אליהו הנביא גייט אריינקומען אינדערהיים, ס'זאל זיין אביסל זויבער. הלל, מען גיסט אן די פערטע כוס און מען זאגט הלל, שוין געשמועסט אויך א שיינע טעם פון רבי שמעון סופר פארוואס מען גיסט אן די כוס של אליהו, זאגט ער די ד' כוסות איז קעגן די ד' לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי והגאלתי ולקחתי, פיפטע כוס איז והבאתי, מען בעט די אליהו הנביא דיך ממונה, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבות, מען זאגט עס יעדע וואך מוצאי שבת, בעט מען אים והבאתי, ברענג דו אריין די אלע קינדערלעך וואס זענען נישט אינדערהיים, אדער חלילה א טאטע מאמע וואס זענען נישט אינדערהיים, זיי זענען אין שפיטאל, זיי זענען אין תפיסה. בעט מען אליהו הנביא בשעת מען גיסט אן די כוס של אליהו, מען קען דערפון מאכן א מצב מיט די קינדערלעך, מען גייט אנגיסן די כוס של אליהו, יעדער איינער זאל מתפלל זיין א תפילה, אלע מאמעס זאלן זיין אינדערהיים, אלע טאטעס זאלן זיין אינדערהיים, אלע קינדערלעך זאלן אהיים קומען, ס'זאל זיין והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, יעדער זאל קענען זיין צוזאמען. מען פארציילט פאר די קינדערלעך פאר מען גייט עפענען די טיר, משיח העט קומען, ס'איז וויכטיג מען זאל עס קענען פארציילן, איבערהויפט יעצט א זמן פון מלחמה וואס ס'גייט אויף די גאסן מלא כפירה, מען הערט שטויסט זיך אן יעדע רגע מיט נאכאמאל די אלע נייעס איז אנגעזאפט מיט כפירה, מען איז עובר אויף די שלש שבועות, איז א זמן יעצט פסח ביינאכט ווען יעדע טאטע האט קענען זאגן פאר די קינדערלעך איראן, מדינת ישראל ווייסט אלע שטותים וואס איז דא, דאס אלעס איז עובר זיין אויפן הייליגן באשעפער, מען טרעט אויפן אייבערשטן קען מען נישט מצליח זיין. חלילה וחס, משיח העט פון דעם נישט קומען, קיין ישועה פאר כלל ישראל פון דעם נישט זיין, משיח העט נאר קומען ווען אליהו הנביא העט קומען מבשר זיין די בשורה, און מען העט נישט חלילה עובר זיין אויף קיינע פון די שבועות, זעמער נישט דוחה זיין דעם קץ, זעמער נישט דוחה זיין קיין התגרות באומות, די אלע זאכן העט מען נישט טוהן, במילא דעמאלטס העט משיח צדקינו קומען, ס'עמער קומען אזוי ווי אונז ווארט מען, און ווילאנג משיח קומט נישט, עמער אונז ווארטן אין דעם ביטערן גלות, אונז עמער נישט אליינס נעמען די גאולה. זיי וועלן גארנישט טון אליינס, יעצט קינדערלעך גייטס ארויס עפענטס אויף די טיר אז אליהו הנביא זאל אריינקומען, ער זאל אונז מבשר זיין אז משיח צדקינו גייט קומען, אונז דארפן נישט קיין ישועה פון קיין באמבעס און פון אנדערע זאכן וואס קומען, דאס העלפט אונז גארנישט חלילה פונקט פארקערט, און לאמיר טאקע תשובה טון יעצט, ס'איז געווען אזאלעכע פאר וואכן וואס מ'האט זיך אזויפיל צאמגעהערט, אזויפיל צאמגעליינט, און גראד מאכן דעם קאפ און פארשטיין אז משיח גייט נאר קומען ווען דער הייליגער באשעפער עט מאכן משיח זאל קומען, דאס איז די ריכטיגע זמן וואס מ'קען טון, איז נרצה. ווער ס'טוט אין ספינקא האט מען געזאגט נרצה, ווער ס'טוט וואס איז אונז האמיר געטון איז באוויליגט פארן הייליגן באשעפער, אסאך מאל זיצט זיך א איד ביים הסב בעט און מאכט א חשבון, כ'האב געענדיגט דעם סדר, עה ס'איז נישט גוט געווען, ס'האט נישט אויסגעזען גוט, מ'הייבט אן טראכטן אזוי צעבראכענערהייט, ווייטער מעשה היצר, נרצה ווער ס'טוט ווי אונז האמיר געטון, יא! אזוי ווי דו האסט געפראוועט דיין סדר איז באוויליגט פארן הייליגן באשעפער. לשנה הבאה בירושלים, מיין טאטע פלעגט זיך פירן, ס'איז א שיינע, זייער א לעכטיגע זאך, אונז האבן אלע ארויסגעקוקט דערויף, נאך לשנה הבאה האט אונז ארויפגענומען אויף זיין הסב בעט, ער געטאנצן מיט אונז, האבן געשפרינגען, מ'האט געזינגען די אלע פיוטים וואס איז געווען, אלע האבן ארויסגעקוקט, מ'ענד פונעם סדר, מ'גייען מיר קענען זיצן ביים טאטן אויפן הסב בעט, ווען מיר דעם קענען גיין, ס'איז א שטארקע ארויסקוק, איך מיין מיינע געשוויסטער, איך טו עס אויך, מיינע געשוויסטער טוען עס, ס'איז א געשמאקע זאך, די נעמסט די קינדער איך נעם זיי אריין דערמיט, מ'זינגט מיט זיי, מ'טאנצט מיט זיי. און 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 פילן זיי א געפיל, זיי פילן א געפיל מיטן גאנצן סדר. אזוי ס'איז געווארן שפעט, וועל איך מסיים זיין יעצט דעם שיעור, און אז דער אייבערשטער וועט העלפן, אולי וועל איך געבן נאך א שיעור, כ'האב צו זאגן נאך א שעה, כ'מיין אבער כ'רעד שוין א שעה. כ'וועל ענדיגן די שיעור מיט א מעשה וואס יעדער איינער קען, אבער כ'פיל אז ס'איז אביסל פאסיג אריינצושטעלן דא אינעם סדר. יעצט ווייסט מען איז א ענין, אלעס דרייט זיך אריבער ארום דעם לחם עוני, די לחם פרוסה, מען צוברעכט די מצה, מען לייגט עס אינדערמיט, די גאנצע ענין פון יחץ, וואס איז די ענין פון נעמען א צובראכענע מצה, ס'איז דאך נישט קיין שלימות, ס'איז א צובראכנקייט, וואס איז די נקודה שבו, ס'וואלט געווען סאך שענער ווען מען operate מיט א שיינע גאנצע שלימות'דיגע מצה ווי א לחם משנה א גאנץ יאר, וואס צוברעכסטו די מצה, און די גמרא זאגט נאך אויך מסכת פסחים אז די ענין פון די צובראכענע מצה איז ווייל עס הייסט לחם עוני. א באקאנטע מעשה וואס האט פארציילט א מעשה פארגעקומען פאר 100 יאר צוריק אין ירושלים, א מלמד הגייסט רבי שלמה מילער זכרונו לברכה, דערפאר האט עס געווען א געוואלדיגע עניות אין ארץ ישראל, א אויסטערלישע עניות, און מען קען עס ניטאמאל פארשטיין, מען האט געהונגערט אינדערהיים, מען האט געהונגערט אין חדר, מען האט זיך ממש נישט געקענט א עצה געבן מיט די עניות, איז געווען א מלמד רבי שלמה מילער, ער האט אפגעמאכט ביי זיך אז יעדע ראש חודש גייט ער אביסל מהנה זיין די קינדערלעך, ער גייט די קינדערלעך אביסל מהנה זיין, איז ער געגאנגען ער האט אוועק געלייגט געלט, ער איז געגאנגען נאך געלט, ער האט אלעס ער געקענט טון אז ראש חודש זאל ער קענען ברענגען א קליינע קיכעלע פאר די קינדערלעך זאלן קענען עפעס ראש חודש עסן. שמחה וואס איז געווען ראש חודש ווען ער האט געברענגט די קיכעלע, די קינדער האבן ארויסגעקוקט א גאנץ חודש דערויף. ס'גייט שוין קומען נאך א ראש חודש, מ'גייט זוכה זיין פאר א קיכעלע, מ'גייט עס קענען עסן, דער רבי איז געקומען האט עס געהאלטן ווי מ'האלט א diamond, האט ער געהאלטן די קיכעלעך, מ'האט פאר יעדעם איינעם אויסגעטיילט, יעדע שעפעלע ווען נאר האט באקומען די קיכעלע האט ער עס פארלענדט, קיין ברעקל איז נישט געבליבן. דארט געווען איין יונגל אין חדר וואס די עניות אינדערהיים איז געווען אויף אזא מין שטארקע פארנעם, אז א נאכט פארדעם האט ער געזען ווי זיין טאטע גייט שלאפן, די מאמע זאגט וואס האסט גארנישט געגעסן היינט, זאגט ער וואס זאל איך טון איך האב גארנישט צו עסן, אזוי האט זיך דער טאטע געלייגט וויינעדיגערהייט, דער טאטע מיט די קינדער, און דער שעפעלע האט אזוי ליב געהאט זיין טאטע'ן, האט אפגעמאכט ביי זיך, אפילו ער איז אזוי הונגעריג, אזוי גליסטיג, אבער ער גייט דעם דעם קיכעלע נישט טאטשן, ער גייט עס אוועקלייגן פאר זיין טאטע, ער האט אזוי ליב זיין טאטע'ן, זיין טאטע איז אזוי גוט צו אים, ער גייט עס געבן פאר זיין טאטע. ער האט גענומען דער קיכעלע, אריינגעלייגט אין א זעקעלע, שיין אוועקגעפאקט, ער גייט אהיימגיין גייט ער די קיכעלע געבן פאר זיין טאטע. שוין, יעדער האט געלאכט פון אים, די קיכעלע עסט איר נישט? ניין, איך געב עס פאר מיין טאטע. אזוי איז געווען א גאנצע לערנען האט ער געטראכט ווען ער גייט אהיימקומען ער גייט געבן די קיכעלע פאר זיין טאטן ווי אזוי ס'גייט צוגיין. ס'איז געקומען ביי recess ביי הפסקה איז געקומען, ער שטייט און ער קוקט, ער גייט צו דעם האלטער און ער קוקט, נעמט ארויס דעם זעקעלע, קוקט אויף דעם קיכעלע, צולאזט פאלט פון אים צוויי טרערעלעך, די קיכעלע גיי איך מחיה זיין מיין טאטע, ס'שמעקט אים אריין די גערוך פון די קיכעלע, שטייט ער דארטן, טראכט, איך בין זיכער וואס איך טו, איך געב עס פאר מיין טאטע, איך בין דאך אזוי הונגעריג, אלע מיינע חברים האבן עס אויפגעגעסן, אהין און צוריק, בצר לו, נאך א צען פופצען מינוט, האט נישט קיין ברירה, ער נעמט די קיכעלע, געבט א קליינע ביס אריין אין דעם קיכעלע, וויקלט עס שנעל צוריק איין, לייגט עס צוריק אוועק אין די זייט. גאנצע לערנען האט ער חרטה געהאט, פארוואס האב איך געדארפט בייסן דעם קיכעלע? פארוואס האב איך עס געדארפט אראפשטיקלען? איך וואלט עס מיין טאטן געוואלט געבן, אבער איך בין דאך אזוי הונגעריג, אזוי אויסגעגליסט א גאנצע חודש. עס קומען ביי lunch איז ער נאכאמאל צוגעגאנגען צו דעם זעקעלע, נאכאמאל ארויסגענומען דעם זעקעלע, נאכאמאל געקוקט. דער טייערער טאטי, זאגט ער, איך האב דיך אזוי ליב, איך וויל דיר געבן אזא מתנה, אבער דו ווייסט וואס איך געב דיר אוועק? איך געב דיר אוועק מיין גאנצע לעבן, איך געב דיר אוועק אלעס וואס איך האב. די קיכעלע געב איך אוועק, אלע מיינע חברים האבן אויך געגעסן, איך גליסט דיך אזוי צו דעם. אזוי רעדט ער און שמועסט זיך אויס אין דעם קיכעלע און קען זיך נישט איינהאלטן, ער געבט נאך א ביס אריין אין דעם קיכעלע. אזוי האט עס געווען ביי די נעקסטע הפסקה אויך, ער געבן נאך א ביס אריין. איז אהיים געקומען ביינאכט צו זיינע עלטערן, האט זיך געשעמט, מיט א רויטן פנים זאגט ער פאר זיין טאטן, טאטי איך האב פאר דיר א מתנה. טאטע עפנט אויף די מתנה און ער זעט נישט מער נישט ווייניגער, א רינדעכיגע קיכעלע מיט דריי זיסע ביסעלעך אריינגעביסן אין דעם קיכעלע. טאטע האט זיך גענומען וויינען, האט ארומגענומען דעם קינד, ארויפגעלייגט זיין קעפעלע אויף זיין קאפ, זאגט אים, מיין טייערע שלוימעלע, איך זע דיין אהבה וואס דו האסט צו מיר, זעסט אין יעדן ביס וואס איך זע דא, זע איך וויפיל דו האסט מיך אזוי ליב געהאט, דווקא די צעבראכענע קיכעלע וואס דו האסט מיר געגעבן, דווקא דא זע איך דיין הערצעלע וואס דו האסט צו מיר, דיין צעבראכענע הארץ וואס דו האסט צו מיר. אונז שטייען מיר יעדע איד, דוד המלך זאגט אין תהלים, לב נשבר ונדכה אלקים לא תעזוב. א צעבראכענע הארץ האט דער אייבערשטער ליב, דער אייבערשטער האט גענוג געלט, די גאנצע וועלט דא גענוג עשירים, גענוג מענטשן ס'גייט זיי גוט. אבער א צעבראכענע איד נעמט זיך צאם זיינע כוחות און זאגט פארן הייליגן באשעפער, כ'קען דיר גארנישט געבן, איך קען דיר נישט מקריב זיין קיין קרבן, כ'קען דיר נישט געבן באשעפער ווייל לי הכסף ולי הזהב, דו האסט אלעס אויף דער וועלט. ס'דא איין זאך וואס איך קען דיר געבן איז א געביסן קיכעלע, איך קען דיר געבן א צעבראכן הארץ. דאס איז א זאך וואס איך קען דיר שענקן הייליגער באשעפער, איך קען דיר עס געבן מיט מיין גאנצן הארץ. עס קומט פסח ביינאכט נעמען אונז א גאנצע מצה, זאגן הייליגער באשעפער אונז האבן דיר אזוי ליב. אבער אונז ווייסט מיר אמת'דיג וואס דו האסט עכט ליב באשעפער איז א צעבראכן הארץ. האסט ליב איינער וואס איז נישט קיין בעל גאווה, האסט ליב איינער וואס גייט מיט די גאנצן אמת'ן תמימות. אונז נעמען די מצה און צעברעכן מיר עס, אונז בייסן מיר אריין אין די מצה, איין ביס, נאך א ברעך, נאך א ברעך. ס'ווערט פון דעם א לחם עוני, ס'ווערט א לחם פרוסה, דרכו של עני בפרוסה. די גמרא זאגט אז ס'דרכו של מה עני שדרכו בפרוסה אף כאן בפרוסה. אונז ענדיגן מיט דעם סדר זאגן פון הייליגן באשעפער מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. אידן מוטשענען זיך, ס'איז נישט דא קיין געלט, מ'גייט צו, ס'איז נאך אזוי לאנג נישט געווען אזא יקרות, מ'גייט צו צו א סדר אזוי צוקנאקט, אזוי צוזעצט, מ'דארף פאר די קינדערלעך אויסשטאפירן נייע בגדים, ס'איז נישט דא, מ'דארף אריינברענגען א פסח, ס'איז נישט דא, עס איז נישט דא קיין שמחת החיים, ס'איז גארנישט דא, זאג אונז הייליגער באשעפער, נעם אונזער צעבראכענע מצה, נעם אונזער צעבראכענע הארץ, נעם די לחם עוני, ס'ליגט אזויפיל ליבשאפט אריינגעלייגט אין דעם, בעט באשעפער נעם די די אפיקומן און נעם עס אן, אידן בעטן, האבן נישט קיין קינדערלעך, ס'קומט פסח ביינאכט ווען ס'קומט ארויס מיט אזא מין ווייטאג, די ווייטאג בוני עולם, מען רעדט צו די אידן וואס זיי האבן נישט קיין קינדער, פסח ביינאכט איז פון די שטערקסטע מצבים. וויפיל נעבעך צענדליגע הונדערטער הונדערטער פאר פעלקער זעצן זיך אוועק, זיצן נעבעך אליינס, דער מאן קוקט אויף די פרוי, די פרוי קוקט אויף די מאן, זיי זיצן א משפחה געבענטשט מיט קינדערלעך, ס'איז א ווייטאג, ס'איז א ענגשאפט, ס'איז א קלעמעניש. זיי זאגן פארן הייליגן באשעפער, איך האב נישט ווער ס'זאל מיך פרעגן די פיר קשיות, אבער הייליגער באשעפער, ס'איז יא דא א זאך, נעם מיין צעבראכענע מצה. ער האלט די צעבראכענע מצה אין די הענט, זאגט באשעפער, די צעבראכענע מצה איז מיין צעבראכענע הארץ. נעם עס אן פאר מיין מתנה, באשעפער, איך געב דיר אן אפיקומן, איך געב דיר מיין צעבראכן הארץ, איך געב דיר עס אהן מיט מיין גאנצע הארץ און נשמה. וויפיל קינדערלעך נעבעך איז דא פון צעטיילטע שטיבער? עס קומט א פסח, שוין חמשה עשר בשבט דרייען זיך די קינדער ארום, וואו גיי איך גיין פסח? כ'גיי גיין צו מיין טאטע, כ'גיי גיין צו מיין מאמע, כ'גיי גיין דא, כ'גיי גיין דארט. אין די צייט וואס יעדע קינד קוקט ארויס אויף א לעכטיגע יום טוב, מ'גייט פארברענגען די משפחה צוזאמען, איז נעבעך אויף זיי געפאלן די גורל פון גיין פון איינעם צום צווייטן מיט אזא מין צעקלאפעניש. זיי זעצן זיך פסח אוועק, מ'נעמט דעם יחץ און צעברעכט די מצה. מ'מאכט דערפון א פרוסה, מ'מאכט דערפון א לחם עוני. זאגן זיי פארן הייליגן באשעפער, באשעפער, איך קען דיר געבן א זאך וואס דו האסט אזוי ליב, ס'איז מיין צעבראכן קליין הערצעלע. כ'דריי מיך מיט מיינע ברודערס מיט מיינע שוועסטערס. אין א קאלטן ווינטער און א הייסן זומער, אונז האמיר נישט וואו צו גיין. אונז האמיר איין זאך, אונז ווייסן מיר, דו ביסט כי אתה עמדי, דו ביסט דא מיט אונז א גאנצן צייט. יעצט פסח באשעפער קען מיר אונז דיר געבן אפיקומן, איך קען דיר געבן א צובראכענע מצה. בשעת איך גיי ביי יחד צוברעכן מיין מצה, געב איך דיר מיין צובראכענע הארץ, הייליגער באשעפער. נעם עס אן, קוק אריין וויפיל ליבשאפט ס'ליגט אין די צובראכענע מצה. וויפיל עלטערע בחורים און מיידלעך. לא יאומן כי יסופר, מען קען עס ניטאמאל פארשטיין, מען קען עס נישט גלייבן די ווייטאג פון א עלטערע בחור און א עלטערע מיידל, קוקן אזוי ארויס זיי קענען בויען א שטוב, זיי קוקן אזוי פארשעמט, אזוי צוקלאפט, אזוי עלנד, זיי זעען נישט קיין ישועה, ס'גייט דורך נאך א וואך, נאך א וואך, נאך א וואך, נאך א חבר'ס חתונה, נאך א חבר'טע'ס חתונה, נאך א חבר האט שוין א קינד, נאך א חבר מאכט אפשערן, א חבר'טע מאכט א בר מצוה, זיי נאך שטייען נאך אליינס, מען מאכט חתונה קינדער זיי זענען נאך נעבעך אליינס, שטייען זיי מיט אזא צובראכנקייט פסח ביינאכט זיצן זיי ביים סדר מען מאכט דעם יחץ זאגן זיי פארן הייליגן באשעפער, כ'ווייס באשעפער דו האסט ליב א צובראכן הארץ, כ'געב דיר מיין הארץ, איך געב דיר מיין צובראכענע מצה וואס ס'ליגט אזויפיל ליבשאפט אין דעם, אידן אין שפיטעלער און תפיסה, אויסגעוויינט נעבעך שטייען קינדערלעך קוקן ארויס. קוקן אזוי ארויס אז מאמע זאל אהיים קומען, ס'גייט דורך אזויפיל וואכן, חדשים, מ'גייט פון שפיטאל אין rehab, ס'פעלט א מאמע אינדערהיים, ס'האט מיר פארציילט א איד אז זיין מאמע איז געווען מיט זיין שוועסטער א ניין יעריג מיידל אין שפיטאל ראש השנה, ס'איז נישט אנגעקומען קיין שופר, ס'איז געדאכט כ'ווייס נישט פארוואס ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט אנגעקומען ווער ס'זאל בלאזן שופר, און זיין קליינע שוועסטער נעבעך האט געפרעגט די מאמע וואס גייט זיין ווער וועט אונז בלאזן שופר? האט די מאמע געזאגט דו ווייסט שעפעלע טייערע, פארוואס בלאזט מען די אלע תקיעות, מען לערנט זיי אויס פון אם סיסרא, די מאמע פון סיסרא האט געוויינט ווען איר קינד איז פארלוירן געווארן ביי די מלחמה, די טרערן פון די מאמע פון סיסרא איז ארויפגעגאנגען אויבן אין הימל, פאר דעם מאכן אונז תריעות מיט שברינס, קום שעפעלע לאמיר אונז וויינען צום הייליגן באשעפער. טרער מיין שוועסטער מיט מיין מאמע האבן אנגעהויבן אזוי וויינען, דאס איז געווען די תריעות אין הייליגן באשעפער. כי אתה שומע קול שופר ומזל תרועה ואין דומה לך. הייליג באשעפער די אלע מאמעס די אלע קינדערלעך וואס קוקן ארויס די עלטערן זאלן אהיים קומען פון שפיטאל, צו די קינדער וואס זענען אין שפיטאל די קינדער וואס זענען אינדערהיים וויינען צו דער הייליגער באשעפער ס'דא איין זאך וואס אונז קען מיר דיר געבן, אונז קען מיר דיר צו געבן א צעבראכענע הארץ, א לב נשבר, יעצט זאל מען עס אריינלייגן אינעם מצה, ס'ליגט דאך אזויפיל ליבשאפט אין די צעבראכענע מצה, הייליגער באשעפער שיק שוין אהיים. אונזער מאמע, שיק אהיים אונזער טאטע, שיק אהיים אונזער ברודער, שיק אהיים אונזער שוועסטער. ביי אלע סדר טישן וואס נעבעך ס'פעלן קינדערלעך נעבעך. קינדער זענען אוועקגעגאנגען שלא בנוסע נעבעך, ס'איז אוועקגעגאנגען מענטשן קינדער פון דער וועלט, קליינע קינדערלעך זענען נעבעך נסתלק געווארן. מ'האט געהערט דאס דעם ווינטער אזעלכע מעשות מ'איז נעבעך numb, מ'איז numb, ווי מאמעס זענען אוועק פון דער וועלט. מ'האט איבערגעלאזט קליינע קינדערלעך, קליינע יתומים, גייען צוגיין צו א סדר די ערשטע מאל, איך האב גערעדט צו אן אלמן נעבעך וואס יעדער איינער קען אים, א חשוב'ער חשוב'ער איד, צו אים גערעדט פאריגע וואך, זאג אים דו גייסט צוגיין צו א סדר, דו האסט א זכיה, די הייליגע באשעפער שטייט דאך און קום אראפ די אבות קום אראפ פון גן עדן, די חשוב'ע אשת חיל גייט אראפקומען גן עדן, זיי גייען זען, דו גייסט זען ווי דו פירסט א סדר מיט אזא אמונה פשוטה, מיט דיינע יתומים'לעך און יתומים'לעך האבן מקבל געווען די גזר דין באהבה. וויפיל נחת רוח איז דאס פאר די הייליגע באשעפער, מען צעברעכט די מצה, מען זאגט פארן הייליגן באשעפער איך געב דיר א לב נשבר, איך געב דיר א צעבראכענע מצה, איך געב דיר מיין צעבראכענע נפש, אין דעם ליגט אזויפיל ליבשאפט, ס'ליגט אזויפיל אהבה אין דעם. די אלע יתומים און יתומות האבן נישט קיין טאטע קיין מאמע, מען גייט צוגיין צו א סדר, די בענקל איז ליידיג, די פלאץ אינעם טאטן איז ליידיג, די פלאץ אינעם מאמע איז ליידיג, מען קען זיך ניטאמאל מצער זיין די צער, מען קען ניטאמאל צו דעם relate ן, מען קען נישט ניטאמאל פארשטיין. אבער די קינדערלעך שרייען ארויס הייליגער באשעפער נעם די מצה, נעם די צעבראכענע מצה, דאס ליגט אסאך ליבשאפט, דאס איז מיין לב נשבר ונדכא, דאס איז ביחץ, געב איך דיר באשעפער מיין גאנצע מתנה, דארט קומט ארויס די ליבשאפט. און ווער איך דאס האט מען פריער דערמאנט, והשיב לב אבות הבנים, די אלע קינדערלעך ליידער זענען אוועקגעגאנגען פונעם אידישן וועג, זיי אליין זענען אזוי צעבראכן צעשאסן, די עלטערן זענען צעבראכן צעשאסן, מען פילט נישט קיין טעם, מען גייט צו צו א פסח מיט א האפענונג, אולי וועט געשען די נס, מיין קינד זאל אריינוואק ן פארן סדר, זאל זיך מגלה זיין ווי אליהו הנביא קומט צו יעדעם אינדערהיים, שלעפ שוין מיט מיין צדיק, שוין א האלב יאר, א יאר, צוויי יאר, דריי יאר הער איך נישט פון אים, ער קומט נישט דא אריין, ס'גייט נישט דורך קיין מינוט וואס איך פארגעס דערפון. זיצט אזא טאטע, זיצט אזא מאמע, זיצט די קינד דארט ווי ער זיצט, ס'איז צעבראכענע הערצער. מ'גייט מאכן די יחץ, גייסט אן פארן הייליגן באשעפער, איך געב דיר מיין צעבראכן הארץ, איך געב דיר די פרוסה, ווייל די פרוסה באשעפער ליגט אזויפיל אהבה. טייערע אידן לאמיר זיך מחזק זיין מיט אמונה, גערעכט טאקע השתא הכא זעמיר נאך דא יעדער איינער מיט זיין ווייטאג, אבער לשנה הבאה בארעא דישראל אונז עמיר זיין אין ירושלים עיר הקודש מיטן הייליגן באשעפער, ס'עט שוין נאר זיין א גאנץ הארץ, דער אייבערשטער עט שוין נאר ליב האבן די גאנצע הערצער, אונז עמיר שוין נישט דארפן צוברעכן די מצה, אונז עמיר שוין קענען האבן א גאנצע מצה יעדער איינער, זאל אונז דער אייבערשטער העלפן, בניסן נגאלו בניסן עתידין ליגאל, אונז האמיר אלע זוכה געווען צו ישועות אין חודש ניסן. צו מיר ווייטער זוכה זיין ישועות אין חודש ניסן נאך היי יאר, מיט אמונה פשוטה מיט דעם וואס מען פראוועט א סדר, גלייבן מיר אז ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, יעדער איינער מיט א גאנצע ישועה, מיט הרחבת הדעת און מנוחה, מיט ערליכע וואוילע קינדערלעך מיט די גאולה שלימה, במהרה בימינו אמן.